quando sono sola a casa nessuno mi dice niente quando tu vieni sul lavoro mi fai la testa tanta ok you be careful perché tu a me mi fai la demencia e se tu mi fai venire la demencia mia e ti ha fatto venire la tia you understand corrotta in merda tu sai chi è corrotta in merda like a dickhead yes yes